Ich hock jetzt do grad im Kofferraum vom Amazing Race. Hallo. Mir haben ein wenig eine scheiß Idee gehabt. Mir han jetzt do mal am Berg uffgefahren. Ich sollt das weg do. Mir han jetzt do mal am Berg uffgefahren. Ich weiß net, weil man mich windtechnisch versteht. Aber nach meinem Crash jetzt grad hab ich meinen Stuntman geholt. Botzen, du Arschloch! Was willst denn du hier? Leck mich doch am Arsch! Hey, los, Lori! Dein Auto zeigt doch nix! Halt's Maul! Was willst du denn überhaupt? Ja, ja, und ihr? Okay! Okay! Hey, da hast du 1500 Meter Seil, hey.